Við erum aðeins út í það sem þið hafa verið að gera, eins og landtökuna, því þú tilkynntir nú í dag að þið verið að taka 250 miljóna evra lán eða það byrja 30 miljóna. Í sumar þá kom í ljós að þið hefði fengið heimild frá Alþingi til að taka 500 miljóna lán. Mm. Hvers vegna taka 30 miljóna þegar þú hefur heimild upp á 500 og ert búin að kannski gíra upp vandikar með þessari heimild áður? Allir sem að kynntu sér það mál, frumvarpið og það sem sagt var í kringu að gera sér grein fyrir því að 500 miljóna talan var ytri rammi fyrir lántökur bæði innanlands og utan. Og við höfum verið að nýta okkur þessa heimild, við höfum verið að taka lán hér innanlands, við höfum verið að gefa út víxla erlendis og við höfum verið að gefa út skuldabréf innanlands. Og núna opnaðist tækifæri til að taka 250 miljóna evra lán sem rúmlega 30 miljóna, kannski verður það meira. Hver lánar ríkinu þennan pening? Það eru erlendir bankastofnanir. En ja það ætli ég ekki að segja frá strax fyrir að þetta mál verður endanlega frá gengið. Aðalatriði því máli er það. Fólki finnst þetta lítil upphæð. Þetta er stæmt næst stærsta lán sem íslenska ríki hefur nokkuð tíma tekið. Og sko það búið að rugla fólki í rýminu með þessum upphæðum. En þegar maður berða þetta sama við 800 milljarða skuldir þessar 11 íslensku fyrirtækja sem við slóum upp hérna áðan, að virka 30 milljarðar þó að þeir séu mikill peningur fyrir venjulegt fólk. Sem frekar bara dropi í hafið. Já, það þarf að setja þetta í samhengi við okkar þjóðarframleiðslu. Með þessari ráðstöfun og með því sem gert hefur verið á undanförnum vikum og mánuðum erum við búin að koma okkar gjaldeyrisforða upp í 500 milljarða króna. Hann var 200 í lok júní. Hann var 100 fyrir tveimur árum síðan. Það er búið að fimmfalda hann á tveimur árum. Og þeir sem eru alltaf að gagnrýna íslensku bankana 4-5.000 milljarðar. Það er annað mál sko. Við erum að tala íslenska ríkið og núna erum við komin í uppundir rúmlega þriðjung af þjóðarframleiðslunni í forða, gjaldeyrisforða, sem miklu meira heldur langflest ríki á þann mælikvarða í kringum okkur. Sko, menn hlaupa á reyni í annað, sko, það er eins og, við erum gaggrindi fyrir að vera með of lítinn gjaldeyrisforða, svo að þegar við gerum eitthvað í því, þá er það gaggrind líka. Það er eins og þetta sé bara eins og að fara til búð og köpa sér vettlinga að taka lán erlendis. Það er eins og fólk gerir sér ekki grein fyrir því að það eru gjörbreyttar aðstæður á fjármálamörkuðum og það er ekkit hægt að sækja sér lán á þeim kjörum sem að menn helst vilja bara eins og hendi sér veifa. Þetta er gjörbreytt ekki bara fyrir íslenska lántakendur heldur fyrir alla og það er hvergi í nálega löndum sem nokkrum helvita manni dettur í hug að kenna íslensku ríkistjórninni um það sem að gerst hefur á alþjóða lánamörkunum. Það er bara hérna heima sem maður heyrir slíkar raddir. Þú sagðir í dag að það verið brýnt verkefni að auka verðmætasköpun í landinu með aukinni framleiðslugetu. Viltu fleiri stóriður, álver, virkjanir? Já, ég er auðvitað fylgjandi því að það verið fylgt eftir þeim ákvörðunum sem teknar hafa verið varðandi Helguvík. Ég líka mikill stuðin sem var þess að álverið á Bakka rísi. En þú ert í ákveðinni vanda í þinni eigin ríkisstjórn þar sem umhverfisráðherra beður mat. Umhverfisráðherra hefur sagt að þetta mun ekki tefja málið nema um nokkra mánuði. Já, en aftur á móti hafa framkvæmdaraðilar sagt að þeir telji það að þetta myndi tefja framkvæmdir um það bil ár. Ert þú þá að segja hér að þetta muni ekki tefja þetta mál? Ég veit það ekki. Það er verið að vinna í því og það er verið að rannsaka það mál til hlítar. Þannig það getur verið að þetta tefjist. Já, það skal ég ekki fullyrða en aðalatriði er það er allir sammála það. Þú vilt ekki fullyrða en umhverfisráðherra segir að þetta eigi ekki tefja, en þú vilt ekki staðfesta það. Ég treysti því að hún hefur rétt fyrir sér. En eigi að síður tala allir núna í þeirri fullvissu að þetta álver rísi á Bakka. En við erum hins vegar ekki að tala það fyrir en eftir allnokkur ár. Núna erum við að reyna að koma okkur í gegnum aðsteðandi vanda, en hitt er auðvitað mjög mikilvægt að þetta álver komi á Bakka eins fljótt og hægt er. Annað sem er svolítið til vekur athygli og kannski rýri trúverðuleika ríkisstjórnina, það er það að þið talið ekki alveg einum rómi íslensku myndina. Formaður samfylkingarinnar í dag, Ingibjörg Sólrún, hún talaði nú ekki sérstaklega vel hann og ekki heldur varaformaður utanríkismálanefndar sem einnig í samfylkingunni. Er þetta ekki partur að vanda ykkar að þið eru ekki dæna málum þetta? En það hefur alveg legið fyrir frá því við myndum ríkisstjórnina og við erum ekki sammála í þessum Evrópumálum og við höfum ekki verið sammála um evruna heldur. En evran ekki á dagskrá núna sko, eins og margir hefur komið fram, það margra ára verkefni að menn vilja taka hann upp. Menn hafa bara misjafna skoðanir á þessu, en þetta ekki mál dagsins. Við erum með ákveðnum vandamál að leysa hérna. Evran bara kemur því mál ekkit við. Nei, hvernig ætlar þú að leysa þetta? Já, ég fór nú yfir það í dag. Að við erum með, við höfum verið að ráðast hérna í miklar aðgerðir, en ef þetta eru sumt af þessu, ekki í valdi íslensku ríkisstjórnarinnar, frekar þeirra bresku eða bandarísku, að leysa. Og þá verðum við að sætt okkur við það, að hér hefur orðið og verður áfram ákveðin kjaraskerðing, en ef við höldum að byggja upp okkar auðlindir
og hagnýta þær eins og best við getum að þá höfum við náttúrulega alla möguleika við erum með unga þjóð við erum með öflugt lífeyrissjóðakerfi við erum með velmenntað fólk og svo framvegis og svo framvegis þannig að við megum ekki gleyma því að tækifærin eru mikil framundan ef við leiðum að koma okkur í gegnum aðsteðjandi vanda það eiginlega ekki hægt að sleppa þér hérna á að spyrja aðeins út í könnun Gallup sem að birt var í gær Já. Það lítur hafa verið ákveð áfall að vera ekki lengur formaður stærsta stjórnmálaflokksins á Íslandi. Þetta hefur nú verið áður svona í könnunum hér fyrir nokkrum árum að Samfylkingin hafði meira fylgi en við. En auðvitað það svo. Var það ekki aðallega tengt fjölmiðlamáli þannig að var þetta benda á svo sem einhver eina orsök fyrir því að Sjálfstæðisflokkurinn staðið svona illa? Sko, ég spái nú ekki mikið í kannanir frá mánuði til mánuðar. Við erum með sami þessu mánuði og við vorum í síðasta mánuði samfylkingin bætir við sig. Ég óskaði endilega mikið með það. En samfylkingin náttúrulega í ríkisstjórn með ykkur. Hvernig stendur á þessu mánuði? Ég held að ástæðan sé svo að forystuflokkurinn í ríkisstjórn þarf alltaf að taka á sig meiri ágjöf þegar að illa gengur eða þegar að erfiðleika steðja að jafnaðarsmál. Við erum að gera það og við víkjum ekki okkur ekki undan því. En það ekki kostningar fyrir nætti tæplega 3 ár. Svo held ég reyndar líka að samfylkingin njóti góðs af því að hún hefur held sig mjög í Reykjavík, hefur mikið fylgi þar að þér virðist út af borgarmálum og það hjálpar þeim í þessari könnun. Má þá samanskapið segja að sjálfstæðisflokkurinn í Reykjavík hafi eyðilagt fyrir sjálfstæðisflokkurinn á landsvísu? Hann nú að sækja sér veðri núna eins og þið sjáuð. En hefur átt undir högg að sækja? Já, hann átti mjög undir högg að sækja og það hafði örugglega einhver áhrif á okkar landsfylgi. Það ekkert úr því að draga. En nú held ég að leiðin sé bara upp á við hjá þeim í Reykjavíkurborg. Og við auðvitað, hérna, við munum auðvitað spjara okkur á þessu kjörtíðanbili flokkurinn á landsvísu, en við ætlum ekki að láta kannanir hafa áhrif á okkur störf eða hlaupast undan ábyrgð vegna þess að við dölum í könnunum. Má ég benda þær á það að 1993 þá vorum við að ganga hérna gegnum heilmiklar efnahagsþrengingar undir forustu, ríkisstjórn sem var undir okkar forustu. Þá var flokkurinn komin á nýmið að með minni 25, 45 eða 6% fylgi. Mér sé að gamla alþýðbandalagið var þá stærnið við og framsóknarflokkurinn. Þannig að menn geta ekki farið á taugum út af því. Það mér aldrei dottið því að gera. En heldur að það sé kannski líka óheppilegt þegar allt í nú sprettur upp mikil umræða það að einna ráðherra í ríkisstjórninni hafi farið í Laxfirði ferði í boði Baugs og það talað mikinn ferðakostnað annars ráðherra til Kína. Og svo farið að ræða um það að fjármálaráðherra vilja ekki gefa upp hvað hann eigi í einu sparisjóðina. Þetta allt saman mjög ósanngjarnt. Ég meina, heilbrigðisráðherrann gerði upp þessa laxveiðiferð sína. Hann hefur ekki velið sína hennar bankafærslu upp á það. Það þarf hann þess. Geta menn ekki bara að trúa því að hann hafi borgað? Var ekki þægilegast fyrir hann að bara framvisa þessu? Já, sko, það er einhver mörg, sko. Ég meina, maðurinn borgaði þetta. Og ég trúi því. Nú var það undir kínaferð íþróttamálaráðherrans, menntamálaráðherrans, þá fannst mér hún sjálfsögð. Þetta var einstæðu viðburður í íslenskri íþróttasögu og mér hefist ansi langt seilst að hvernig menn hafa verið eldast við það og reyna að koma höggi á Þorgerði Katrínu vegna þess. Nú, það kostaði samt jafn mikið fyrir hann og hennar fólk að fara svo all íslenska landslið. Já, ég hef ekki skoðað þær tölurinn. Hvað hefðu við sagt ef við höfum unnið gullið og hún hefði ekki verið þarna? Hefðu menn ekki verið óskaplega ánægðir með það þá? Sko, auðvitað er allt svona orkar tvímælis þá gert er. En ég tel að hún hefði hérna, staðið sig frábælega vel að fara þetta, leggja á sig þessa erfiðu ferð í nokkra daga til þess að sína íslensku íþróttamönnunum heiður og sóma. Kæra, þakki fyrir komuna, Geir. Sömuleiðis.